ma jikonya twiti tskwa lipi ne kwa usagdo shido ali suni chana ma chute mu tebyote loima teshina kwa bema gloima ngawa kumate tsase tsai bema gdumu kumanya ro lipi nya nimudu ishi ne kwa klisu usale muglama libitili menye bunye imami doma lipi kailadumu guli ishi ku hama lipi nya zapa zabe zamuza ikukwa tihin latso ikukwa mine suni soma ikukwa tuchema bi kathadu majo pupulele ibalama dujabalama tubalama nekwa kumali matsu myu yema nekwa ule yema nekwa izu ime nekwa mine jazani suni nekwa chi dulyama wulyama lipi kailadumu tebube manya linge bena tili yema nya rubi tuchema bizlyama majo bedu jasungai mijwalo chichibanya tuchema ro lipi nekwa delanya Jesus zabu nekwa Jesu lipi bi ro lipi nkucha kwa wale khoshile khoma joma te khoro bala kwa che ronya set nama myodama menakalo nyinyi mate tsukwa soshite shilete shima wale khoma lipi amya joma libiteli kuma lipi nekwa usa mami wuli nama bi gumate khoro nama tuma nyishite ronya pyolana setuna kalo tuli lipia bi usa mami thima kli nama bi ronya wakfama kwa bi se maha kakphugu lama kwa bi nyenye bunyi khoro balama nana balama pyolana ma bi yojelo tuli khoro balama pyolana manya ro amya chagna kalo thumate magama shepe gama tungai me jona kalo ule osama mebete chwa yethanya sishama usabek bema gama chama gama osama mi magama osagdo shido chama osamyu mesu sohi thilusha amya ne kwaro mag balana kwachi ro setuna kalo ni khwate khoma vedikanya tipada buzu wajid zaman ne kwa thilushite edu tusu inama petalo tuliyate tipada boli matsu Jesus za bu thiruli thiru ngai mi tipabu ngai mi usa biu titselu le juta subu aji sungai mi thema thola nama setuna kalo tipa dabu zu ne kwa gwajuma kwa lipi chudemo zu bema thuli chanama thilu shingai mi setuna kalo kuli izu ime chatama kwa bi nulidu ma jojo menye bonye vola mula nama ne kwa setu balama phyoladum thema lipi zu bunya nyenye ma ku so ne kwa lipi te menye bonye vola mula na ibalama phyoladum kumale matsu ro lipi te rusune amya shi jini ne kwa sai te khwa ishi shepema ishi photo ma thilu shingai mi joladum themanya khu sonne kwa lipite ali khoro nama ali nama maglama itobyo ngalo ninyima khu sonne kwa nya te kwa le te kwa ma lipi chudemo khu so ali sene lipi ne kwa bawa nama set nama khwanta chungalo tumanya nyenye Jesus zabu Jesus te ma Jesus lipi bunne kwa alise te nama osama mi alise cha nama izomu te khwadu cha chu phu glama ngalo mami te te phu kana sidongo